kwena mbalizi nana kuli ndani jeni yansa waononga jilisango nditi beksi wakuba muzibita Choyamba nati tikulandireni alendo athu amene mabwera pa tsiku la lero. Akhale kubwera kwanu kwakhala kuti nokha mwalankhula mmene muyendera ndi mmene zachitikira. Anthu ena adikira kuchokera mmamawa ali pati alipo mpano. Ena akuchizumulu ndikhulupiranso rapita chifukwa choona machedwedwe mmene zachedwedwera. Koma chimene ndikakuthokozeni kwambiri chifukwa choti mwakumbukira kuti malemu Saulo Chilima anabwera pano palikoma katikonda ife anthu akulikoma inunso simunafune kusiya choncho ndipo chifukwa cha usogoleri umene ulipo pakali pano asiyira mwanzake Daliso Kabambe DK pamodzi ndi mng'ono wake amene akubwera mambuyo mwake Matthews Mtumbuka siko pangolini ndameneyo tikuthokozeni chifukwa chakubwera kwanu ndithu ndipo tikuzindikira kuti ali koma mukanakhala kuti mwabwera nthawi abwino mmene mwakambira ground likanazaza ni nthawi palibepo zambiri zoti tingayankhule tingokupemphani kuti tilankhule zikoma. Athokoza mfumu mumadziwa ndino afumu ndi kholo lathu sichoncho afumu nangati ngauza ta afumu ali paomba pa afumu ndipezapo mlandu sichoncho zikoma kwambiri. UTM ikamakhala imadziwa kuti UTM maplani ake onse imadziwa UTM ili maplani achitukuko dualism ndrama ya vuta ndikumeti madzati kuli dualism ya mphamvu ndikulikoma kuno akulu ake ndo omwewo. Ndiye apa sopano tipemphe district governor kuti atilandire district governor akalankhula I think apaseso shadow council atu sali kuti tiyende kwa mwansaka ziko ma district governor kwa ngompano kuti at least ziziyenda kuno kwetu. UTM Sogola tu zoma kwambiri yako chepani nthawi zolankhula ndeda zikunga komabe njesa kunena mothamanga choyambirira tithokoze mafumu komanso onse wene olandira ulemu tikuthokozani famu afika panopa. China mwa icho tithokoze especially a vice president pepano lidamba kwina vote kana yaya a vice president wa Dr. Matthews Mtumbuka. Tikuthokozeni tikuziwa kuti maendeleo kuno kulikoma ndovuta pamazi pamakhala zambiri komanso kuposa tithokoze anthu amene mwabwera pano a UTM komanso ndi anthu ena nonse anthu apirira ine anthu ayimba foni anthu fika podanda kuthonthozana tokha koma kulephera kuti mwina tiwawuza chani komabe sana gonje apirirabe mpaka na afunitsisa kuoneseni bwana aone nkhope yanu amve mawu anu kubwera kwanu anthu andi chimwemwe chabe mwachosa chitonzo kunoko mukano siya kubwera kunoko tikanaoneka opepera kunoko ifo yoti mwina sakana tiona bwana. UTM ndili ni mawu amozi antranzanga muli kumene koko tikuyang'ana na wiki ya mapa pa Tuesday pamene pali pa 16 nkhondo yathu ili pachani pa Tuesday. Inuyo monga munkankonda Chilima inuyo mukhanizira mtima mwanu Chilima muchikangawa mmene mumamvera kukoma mutamu kufa Chilima ifeyo wawa yokweteka ena mpaka na panda kana ikumbuka ima wawawa kwambiri mkwiyo wanu inuyo mukakatidi mmakwiya inuyo mukavute pa 16 Dr. Matthews kutoka Kabambe
chabe DK amene azalambulire dziko lino. Ndili ndi mawu amodzi osiriza malingana ndi nthawi. Ndifuna panopo oziwa masamu tipange masamu. Ingakhala anthu akumudzi amaziwa masamu. Ndifuna nene fundo imene constitution manifesto imene azathu apereka. Ndifuna zanema. Tiyeni tiganize mozama kuvutika tizavutika tokha. One mistake tizavutika zaka zingati 5. Ndio mupange masamu sopano. Akunena kuti azilandira pa chaka chilichonse 500,000 mupange masamu ati pa zaka zingati 18. Eya ndeno pa zaka 18 tiyeni tipanga masamu ati eya ndiye munthu president amayima matemu anga matemu awiri ati eya ndiye azathu aneba asalandire mwinga imodzi eti imene zili zaka zingati muchosere pa 18 paja zisala zaka zingati 13 eti ndiye kuti kuchoka pamene pazabwera so win eti kuchokera so pamene pazabwera so win eti pamene pazabwera zaka zingati 18 eti eya ndiye akulu atati abanga mistake inufuso limeneli mutikafusa likanda ulira ndani ndiyo kwira imeneyo umaso mbasukulu madera mwinamo antakusowa matoyi akusowa akuphunzira pa mitengo madenga opanda malata ndiye akunena kuti iyayi tikumangirani matoilet oflasha inu munthu akuphunzira pa mtengo ndiye pa mtengo mukapikire toilet yoflasha kuti toilet yoflasha ndiyopheka mtengo amazambiri ndiye kuphunzira pa mtengo kumakuti azayikira toilet yoflasha kuziganizapo kwinikwini don't musazapange chani mistake ina liyonse eya ndiye ndo tisaponye DK pa 16 Tuesday ibwerayi kuno likoma bwana tikusimikizireni ngakhale anthu amakudelera kwa anthu ochepa kunoko chaka pa 2018 cha titapanga mavoti pali Chilima president amene anatsogola kuno kulikoma anali Chilima wina sakunamize kusimiza kuti kulikoma anthu amakonda UTM pano tifuna somboni wina no matter anthu amadera kuti akulikoma kwa anthu ochepa koma chikondi chawo sichochepa tikuona kuti manifesto imene chipani cha UTM cha Sanja ingakhale akabambe ula mafuse mutati mwafuse lero mwafuse mawa sapoponya sazanena kuti 500,000 sokulina 50,000 ayi ana chimozi mosi poponya isapange mistake amarawi isapange mistake analikoma pamozi lichuzumu tiendi tuonesese chikondi tia asimikizira anthu akulima akonda pa 17 pamene pazachitire umboni ziko mwambiri malingani nthawi bwana takunyadira ndi mwakela zikomo DG sopano nditani mwali wathu amuno mulikoma sichoncho akansa amene DG kali pano veteran Chizoma akulu ndisanapasa Chizoma nthawi zina asekabweresa chinthucho tikunena ati tikavota sichoncho nthawi zina tipita kuja tikafuna tivotera akabambe tavotera Mtumbuka kuti ayendese dzikoli timakapaka mistake tikuchiona chinthu ichi the next week yitu akabambe mungakaso wenga saini ya UTM ngakuso wenga ndiye tikakalowa nchipinda moja mwaona kachongedo kapa mwachiona chatuka chikango khala mkatimo patuka tukakunja ama tinalo anboy ndimafuna ndikusamela ziko sopano timve kwa Chizoma kuti atibwesa zotani sichoncho UTM hawi ndiyo chaka wambiri mauni nana unetutoro kubasinena kunena pangono mawanga mtawa malifanda atokoze alendo chifoja kupilira ni nyanjani komaso ino akolo wabwela sefilo kuloko katine ndukutokoze ni chifoja kupilira kwa adu it's not a joke no maji no vile asivyo no maji no when it flashing chikote hivi chipani chiru cha UTM asivyo sana chitoka ni makamu mungo ni ni wala kunkani sobano chauzirwa bano ndi wota sondezirwa chipikire ka president watu kabambe eti alikoma ili ndolevera pamona bakanema bano bachiro awa akungofafaniza
Ngana muzitobona kubona kanema. Muzitobona kanema. Aliza ni kanema tunamuona baba ukakani. Ukakani kwemo. Dr. Mashuzi Chigombo Tumbuka. Nimali zozochi. Alenda watopa. Nyanja ya sausa. Azadu na kubuka bakora jenge jao. Jenge amu kwa kati watu. Kwa lelo mbeke sema bode panga. Akabugulanja. Mawangandi awa. Makandidate ni nawo kunoko oyamba ndikavambe. Hedi? Wachiwiri kake, bana kachiwiri kake, kano. Joseph Leonard Chisoma Chiwa. Namba ni wasiji wana dawi. Omasomo Mama Raji, Mama Director kampeni. Ninataka madunia kudukuru kile. I recognize you, I respect you. Ndakuwa migrant chunga ukubili na wadu. Siko mkombili. UTM. Akulu. Nzako akachita chintu. Pena paja mwami ami. Kunoko mwava district governor Salanko. Mwali witu sita muva ya. That nimkambie nsono zali John. Hapa ndazanda director of women. Mwanandi mko ona bukali. Ndazanda maraji akufika ukali. Azimai abantu baongi. Mukonga ndonga araji wangu. Araji yawa. Adaji zoma satu makunu. Nawe amaraji datuma kumzimba nge ward council. Nawe ni chipi hata pa campaign. Kweni mawuyo. Pawara jiwa kwa japasicha. Mwamuona mpasano we godu kwa kinayo panga campaign. Kweni waza kuno zipila chitu. Janju chacho. Tienti mkuhima jansu. Niyu hii Malawi yosi regional governor Mtukasi. So wendi Muchinkarachi nyaki yote na tendazi maipe yetu alongosi. Director of Women Bridget. So npanda ni mudani mumuve ni mpulo. Ama Bridget zaninga. Ni yankule shichewa kutidifasi saneti choya mbandi peleke ulemu kwa alani mmetatu amene ali ya Dr. Matthews Engineer Chinombo Mtumbuka ama regional governor campaign director district constituency afumu atipokelera eti inesi ndi yankula zambiri yankula straight point ine andu akulikoma mmaliziwa pafufupi ine amene mmaliziwa kwambiri eti wanu ndi ineti so ndikufuna ndiyankhule chilungamo ndabwera ndayo lapika pepesa kale ndizoona ife ndi angoni sitiziwa mayendedwe hapa mazi akuti basa boti limene tinakweralo tinamukaniza kuti ndi speed boat lomweli koma kuchoka 12 kolo kufika nthawi zino ingaka speed boat so ndikufuna ndilankhule ichi lachiwiri wiki ya mawa tose tikupita kukavota ndipo kuvota tikuvota kuti tikonze zinthu mwazaka 5 zimene zili kusogolo abalanga kulikoma ndikufuna ndiyankhule chilungamo tili pa mavuto adzaoneni aliyese payekha ku nyumba kwake mavuto ali nawo
president amene akulamula dziko lino pakali pano achakwera. Dziko ili lawakanika. So koma chifukwa cha mtima wopanda chikondi akufuna asoti avotere. Ndikunena pano mawa lani ngimete wakhalali pati. Abweresa ndalama, abweresa salu, abweresa chani akupasani landirani. Landirani abayanga kulikoma landirani. Kulandira zimene zija sikukutanthauza tunga pereke vote ya 5 years. Ayi. Sunga pereke vote ya 5 years chifukwa cha chinthu cholandira mawa. Tiyeni tikavote muzikondera ife toka. President wa masomphenya. President amene akufuna azakonze nkhani ya chuma. Ndiyeka pa president osayima baja Dr. Daliso Kabambi. Wachiwiri wao nde Dr. Matthews Chinombo. Tikangopanga masewera abale yanga akulikoma pachiwiri kungoseweresa dala voti kuperekaso kutambala wakuda voti yathu nde kuditirira voti abale yanga timavota kamozi koma kulira timalira saka zingati chimene chimachitika ndikuuzeni tikavota apapa simudzawaonanso akubwera kuno kuti asakupaseni zimene anyamule mawa koma akubwera ndi cholinga choti inuyo azakubereniso voti yawo ndipo akakubera ni voti yanu akakhale pasi azikadya bwino azikasangalala inuyo ndi ine tipitirire kuvutika amene tikuvutikirawo. So chonde lachiwiri sikale lachiwiri ndipo mpano kulowa mukanyumba kovotera munthu umalowa wekha kungolowa mmene muja osayang'ana chimene anakupasa koma kukachonga kuti 5 years ikubwerayo moyo wathu ukhale pabwino chifukwa mavuto amene mukunena inu kuno kulikoma kunjaso uko nde kuli mavuto ndipo ndisakunamizeni anthu akuno kuntundako anthu MCP atopa nayo ndipo akuchita kunenetsa kuti lachiwiri likuchedwa koma no vote for MCP akugawa sinthu mpaka mahewu ungapeleke vote pa mahewu ungapeleke vote pa chako saru yako koliko tiyeni tizikonde toka tiyeni tizinyadire toka poka votera Dr. Daliso Kabambi nanga pano patingala kuleso sachipani cha DPP mmene wakalambira pita muja munthu wina lero angadero akavotera pita mmene wathera pita muja fwa atadikira ndikuza pamati osonya ndikanena kuti amayenga makalamba datu kwana siyanisani kutukwana ndi kunyoza tinene zoona aliyese kwawo nkhalamba iliko koma akanena kuti amayenga makalamba deru watukwana ni ndani amene amatuma gogo ake amatuma kuti kagwireni ntchito aliyese agogo ake amapasa ulemu amalemekeza so tikanena kuti pita wakalamba sitinatukwane koma tayankhula chilungamo dziko lino lili pa mavuto ndipo likufunika munthu wamphamvu likufunika munthu woganiza bwino kuti akati chose ifeyo mavuto osati anthu ena abisala kuseri akuti iwe nkhalamba sogola akakuvotera ife tizababwino pamene pati kuzithandiza ndisakunamizeni nandena kuti fulani yakule chilungamo pita mthali kasanga yedese ziko koma akufuna alipo amene ali kuseri kwake akufuna mukamuvotera iwo azizababwino momasuka nkhalamba ijaibati so mukapusa voti ya ulendo uno ndi wataya voti ya ulendo uno tikuvotera kuzipulumusa sitikuvotera kukusangalatsa munthu wina sitikuvotera kukondweresa munthu wina koma tikuvotera kuti mavuto amene tilimo tisichosemo tokha wamvesa chinalikoma sizoti wina bwere pano bawa zikunamiza naye ayikavota mufunse kuti kodi amene ukunena kuti kamvotereyo watichitira chani ife chinalikoma palikoma pano timadziwa simmalima mumadalira zinthu zochokera kuntunda zibwere kodi ngati kuntunda sizinalimidwe pano muja ndisakunamizeni ife tili kuntundako kumene akuti kukulimidwa koma tikugona ndi njala ifeyo kuntundako tikugona ndi chani muli njala ya phewi na
asakunamizeni mupite kunzimba Karonga Chitipa kuli njala osati amasera akagona ni njala ndengati anthu amene amalima awo agona ni njala inu kuno muja muwafuse kuti kodi mwatipangira chani ife ngati kuno kulikoma amafuna kugulisa atu likoma ili mese amafuna kugulisa lero lino azibwera kunamizana kuti pasani 40 mukapa saso panopa ndi agulisadi likoma ndima wameneyo andi kunyadireni ndikuyamikireni nonse mukamaka vota uganizira kaye tinali ndi Dr. Saulos Klaus Chilima eti ali kutiko ndiye ndikuze kukanapanda Chilima kuzichepesa kukanapanda Chilima kuzisisa achakwera saka nakhala president wa dziko lero sinatengera Chilima kuzisisa kuzichepesa iyeyo anali kale vice president wa dziko koma anazisisa kukonda dziko kukonda mtundu wa Malawi kumutenga MP chabe wakukasiya woti sana khalepo nduna ndikumika pa president lero munamona kumene kathera Chilima munamona kumene kathera awa MCP kalibwera uli cha sana siye sana sinthe don't vote for MCP osakapeleka vote kugogoliko mudzalira bale yanga kulikoma mudzalira mawa akabera panasa kuna mizeni ayi kuntunda akotagwirizana kulibe vote ya MCP kulibe vote ya chikangawa kuntunda so asakubereni pano kuti akubereni ndi mawa amenewa ndayankhula kwambiri I think wakuvawamva amene akufuna kuti tivutikebe mwina mavuto atisangalasa ka vote koma nthawi ine siyopotera kwacha ndi apase a regional governor atiyankhule mama regional governor bwerani pano mutiyankhule anani Saulos Chilima UTM Sakololatu Maruaka Bambe Marua Mafuse choyamba ndipeleke ulemu kwa monument yathu amene pa 16 pano mukhale vice president wa dziko lino la Malawi. Ndiperekeso ulemu kwa akunyumba kwawo chinawo sopo mpano abwana tabwera nawo ulemu wanu mai. Ndipeleke ulemu kwa district governor ndi committee yose. Ndiperekeso ulemu kwa shadow council amene muli pano. Komanso ndiperekeso ulemu kwa mfumu amene muli malo ano mwakhala pano chifukwa ya chikondi cha UTM, chikondi cha Daliso Kabambe, chikondi cha Saulos Chilima. Ndiperekeso ulemu kwa director of women amene amayankhula pano. Mzimayi wayankhula eti? Mzimayi watokota eti? Nanga ifeya chinalikoma tikuti bwanji. Tieni tose pa 16 September tisinthe zinthu. Tieni tose pa 16 September tikavotere Daliso Kabambe. Tikavotere Daliso Kabambe komanso tikavotere kansala wathu adachirwa. Si choncho? Ine ndiko kumbutsana azimayi ndi azibambo afumuli apa. Tose timamukonda Saulos eti? Saulos amabwera malo ano eti? Saulos timamukonda komanso Saulos ndi mmodzi amene anayambisa chipani cha UTM. Andi masomphenya Saulos anali andi masomphenya Saulos amafuna dziko la Malawi lino litasinthika. Goma chifukwa cha usatana anthu osapemphera
anafunira nzawo zabwino anakamuphera mchikangawa. Ndeife achinalikoma titose tionesese kuti ifeyo tikavote. Andiso kufa kwa Saulosi magazi ake anabereka mwana Daliso Kabambe. Magazi a Saulosi anabereka mtsogoleri watu mwana wa kwatu kuno kumpoto Laningment Matthews Mtumbuka. Tiendose makolo ulendo uno tikavotere misozi, si choncho? Ulendo uno tikavotere chani? Ulendo uno tikavotere misozi. Misozi yake tikavota motere. Tikalowa mchipinda chovotera achinalikoma. Ambuye Mulungu mwana wanu ndalowa muno. Chala changa ichi ndayimisa kumwamba ndivika muinki. Ambuye likhale pemphero langa ndi pembedzero langa. Mwana wanu Saulosi Chilimana alikonda dziko lino la Malawi. Koma anthu ena ankhaza anamupha cholinga ye asatsogolere. Ndiye panopa ine ndikubwera ndi chala changachi ndikuvika muinki. Ambuye ndipaseni masomphenya. Ine mwana wanu munomo ndisavotereso anthu akupha. Koma ndivotere mtsogoleri amene angaombole dziko la Malawi, amene ali Daliso Kabambe. Basi mungoti chongu, si choncho nanga. Tentigwirizane tonse achinalikoma. Tentigwirizane tonse achinalikoma. Ngati tikuliradi Saulosi anali mwana mmodzi amene amabwera pano, tisazapereke mphamvu zovoteraso chipani cha MCP zimenezo zichepe, apite akapume. Si choncho? Apite zikavina zinyawu kulilongwe, anatiphera mwana wathu. Ifeyo panopa tikavote misozi. Misozi ya anatiphera mwana wathu chakwera. Tiyeni panopa tikavotere misozi. Aliyese amene analembesa palonda ngati. Tinalembetsa eti. Chabwino tiyeni poyamba Daliso Kabambe. Komanso pano tili ndi mwana wathu. Mwana uyu ndi wathu wabereka tokha. Amene iyeyo waimira independent, si choncho? Iyeyo waimira independent, si choncho? Eya, ndendi muitana kanthawi kena. Ndete tikavote. Madimba viva! Viva! Viva Likoma viva! Viva! Viva Kabambe viva! Viva! Viva Mtumbuka viva! Viva! Ulemu chipereke kwa Mtumbuka awa ndachimwene anga. Tikati akabwera munzuzumu timakhala pasi kupasana nzeru. Nzeru zomwe timapasana ndi zotukula dziko lino la Malawi. Tikamanena kutukula dziko la Malawi osatchula anthu ngati awa ndekuti ndife achabe.
Akabambe akuchulidwa apawa. Akabambe ndi economic engineer. Tikamakamba za economy ndi zina zichandikukuzani pano manifesto hawo zilimo. Likoma wasalidwa kwa nthawi yayitali. Atibera ndalama zochuluka kuno. Tinakakhala Likoma uno timamukonda awana kafika mama wa chifukwa mayendedwe awo sana kakhawoputa. Tinakakhala Likoma uno timamukonda tinakakhala ndi chimanga madi makimwatu. Tinakakhala timamukonda Likoma uno tinakakhala ndi misewu yabwino. Ndinawerenga manifesto yomwe akonza akanganya awa. Zonsezi ndikuzichula apazi azichita address. Tisakhale anthu ophimbika maso koma tiziona kusogolo. Inu mumakonda kumala kuisadala zinthu. Mumaona nkhope zokongola. Mumaona nkhope za chinyamata. Ndiye kumakalowera kwina kuti. Nthawi yakwana yokuti tisinthe zinthu. Yakwana nthawi yonena kuti Likoma akhale okhadwa. Likoma akhale muja tinenera kuti Likoma jiko. Ndiye muja timapangira kuno kulikoma tiye walandire anthu awa. Tiyeni taomvesere mfundo zawo. Tizitenge kuti pa 16 September tisakaponyese. Ayi ine anangoti ndikupaseni moni mukundidziwa ndine mwana wanu. Chifukwa pamene mukusintha zinthu pa 16 nkhope mwaziona kale. Osakala kuisadala apa. Viva Comrade Tawe, viva! Viva Tumbuka, viva! Viva Kabambe, viva! Ayi alindizo tatilankule timvesere nthawi yatha. Sikinali cholinga chawo koma ndivuto litanuna tilitese liti. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Vice President ya dziko lino la Malawi. Kuti ati yankule sichoncho nanga. Zikomo. Viva Likoma, viva! Viva Likoma, viva! Viva Likoma, viva! Viva Likoma, viva! Viva Kabambe, viva! Viva Kabambe, viva! Viva Tawi, viva! Viva Tawi, viva! Viva Tawi, viva! Monitonse Mulibanji
bwino. Choyamba ndikufuna ndipereke ulemu kwa gogo wathu ndi mafumu nonse muli pano tikuti zikomo mwatidikirira. Chachiwiri ndipereke moni komanso makamaka ulemu kwa my regional governor amene tayenda nawo limodzi kufika kuno ndi my director of women. Taombere manja. Ada Govin Chirwa amene tabwera nawo pano anali MC ndikuti zikomo kwambiri ulemu wanu. Amene wandi a regional campaign director amakhala ku Katabe. Tamvaneni? Ndikutukuza kwambiri. Wanu edi? Wanu. Komanso mwapadera ulemu waukulu kwa awasigada shadow edi? IMP athu edi? Atawi IMP ulemu wanu waukulu kwambiri. Isa nabide mu speech ena maneno kufuna maone madam mwele. Abwele? Isi ndipo wali mwele edu akutafuna mwele. Abwele. Amina nabwele mwozi. Ndifunso ndiangati bana mina nkankonda Saulo Chilima tozedi ndiangati bano pamene ifa ya Saulo Chilima inapweteka kwambiri tozedi ndiye ngati ndinkankonda Saulo Chilima eti jena kumpasa mphatso yosiriza eti mphatso yosiriza imene ndingapasa Saulo Chilima ndikuvotera UTM pa 16 September ndikumana eti kuti Dr. Kabambe akhale pa mpando wa president wa dziko la Malawi kuti apitirize patsogolo masomphenya ndani a Saulo Chilima. Ndikumva edi ine ndabwera kulikoma kuno chifukwa kuti ndikudziwa kuti mu 2019 presidential candidate mmodzi kamene abwera kuno anali ndani Saulo Chilima edi ndiye ngati wachiwiri kwa president wa UTM komanso nzake wa Saulo ndabwera kuno kusakumbusani kuti Saulo Chilima anabwera kutiko kuno edi ndiye ndikupemphani kuti mmene munavotera Saulo Chilima khala namba 1 kulikoma kuno chimodzimodzi mpangeso ndani Dr. Kabambe. Tikumvana edi tikutero chifukwa chani chifukwa chokuti Malawi muno panopa vuto lathu ndi nkhani za chuma edi mukati miyang'ane muona kuti vuto lathu ndi ndani chakunyere akongresi anatiuza kuti tizadi yakangati ndifunse ndani pano amene dzulo wadi yakatatu pano alibeti anatiuza kuti katundu sola zatsika ndekwedi Azam anampeza 50 kwenye pano nzingati Tereza anamupeza ali 18,000 kwenye bageti pano ndizingati Tereza anatsika katundu ntengo kati anamupeza kachiwiredi anatiuza kuti achimana mzapeza ntchito achimana mnapeza ntchito ngati Yeni ndachonga MCP ya Congress eti Bateni Malik mapasa 9 mapasa 7 5 3 mapasa ja 0 mapasa jani 0 eti alepela eti Congress ya itisa kabena alepela Congress ya itisa kabena alepela ya Congress mwavotera kabena achoke Congress mavotera kabena achoke tikumbana kuti vuto lathu Malawi ndi nkhani ya chuma eti ndiye tili ma president atatu eti Akabambe a Congress aja ndi a DV eti azimayi ndi funso iniyo ngati dress la ng'ambika mmapita kwa atela kapena kwa builder Kabela eti nanga mkafuna koza sisi mmapita kwa atela kapena kusaluni saluni eti ndiye Malawi muno vuto lathu ndi chuma eti tili ndi ma presidential candidate akulu atatu woyamba ndi Mbusa chito ya Mbusa ndija wina ndi lawyer chito ya lawyer ndija Milan red ndiye watu Kabambe ndi wa za chuma eti economy eti ndiye muvotera Abusa
mvotera wa milandu uyu umukapena mvotera wachuma wachumeni wanena bwino gavana wese mangere Peter Mutharika ali president wa dziko lino chuma cha Malawi chikuvuta anamlemba Kabambe kukhala gavana wese bange Malawi 2017 anali gavana zaka follow tikumbaneni zaka follow zonsezija Kabambe anapeza kuti Azam Sopo ili pa 50 kwacha tikumbana ndipo zaka follow anaisi ya pachani 50 kwacha kusedeleza anapeza 18,000 kwacha zaka follow anamsi ya panipo pomwe kweti dola imodzi tingakula 732 kwacha zaka follow anaisi ya panipo pomwe kweti ndiye kuti munthu aweza chuma kuzizi weti tibwerere mbuyo nthawi ya bingu ankaitsezeti amakonza miseu manga manyumba masukulu zipatala angati ntchito zanga zindiwangelani angati redi amene anali budget director anali Dr. Daliso Kabambe tikumbaneni eni kuze ni manifesto jamani na nthawi ita mwachiduleti choyamba mukamvotera Kabambe akonzanso khani za chuma Malawi kuti kwacha ikhale yamphamvu madola zazibezeka kuti katundu msitolo mitengo idani itsike tikumbaneni chachiwiri akonzanso khani za ulimi kuyambira ndi ulimi wa nthirira komanso makamaka feteleza atsisa mtengo kuchokera pa 180,000 kwacha bagi kufika pa 50,000 tikumana pesa katundu amene tigulise kunja kwa Malawi kuti Malawi apeza madollars kwacha ikhala mphamvu katundu msitolo mitengo idani yonse 100 billion kwacha tikumbaneni ndiye kuti Chitipa 100 billion Karonga 100 billion Rumbi 100 billion Katabe zingati Likoma zingati 100 billion ndiye kuti zonse zijama kamba pano zija kuti miseu kuno kulibe 100 billion ijaithandiza kuti kulikoma kali miseu tikumbaneni madzi kumene ndiye kuti atheka ndi 100 billion tikumvaneni masukulu kuno ndiye kuti atheka ndi 100 billion tikumvaneni zonse zija likoma jamani na nthawi kuti yasalambuyo eti akuita eti pano pandika Kabambe ndi 100 billion mukha chimodzimodzi ndi maboma ena tikumvana menewo aombe ndi manja Kabambe komanso chosiriza Kabambe akuti akonzanso khani zokopa alendo kapena tourism eti chaka chilichonse azika mu 500 billion kwacha eti akatero ndiye kuti nkhani za mahotelo kuno akonza eti komanso mayendedwe ife tachoka 12 kulo kufika kuno paka zoona zimenezo tikonza chida chokonza zimenezi ndi vote yanu pa 16 September tikumvana eti ndiye posiriza mongo kumbusana kuno kulikoma tagwirizana kuti kansala tikavotera nda adachi right MP tikavotera ndani abareni awina kaledi ndikuzeni bano ndifuna ndikuzeni ngati vice president wa UTM kuti athawi nda independent koma ife UTM tapanga endorse ndikumana ani yesa UTM akavotera ndani tapanga mene zeli kenako pau president tonse kulikoma tikavotera Dr. ndani mukavotera Dr. Kabambe ndiye kuti vice president wana zakhala ndani andimukani tamvanaini pomaliza penipeni tabwera madzulo eti chifukwa cha mayendedwe eti koma ndikudziwa kuti muvota bwino ndipo tizakonza mayendedwe ife tizabwera masana zachize bwino eti amuluzi ankakona kuti mayende abambo ine ndangobwera zakupasani moni koma nsonkhano ndizabwera bwino eti ifeso tikuti amayende abambo ife ndangobwera zakupasani moni koma nsonkhano tizapanganso bwino mukavota bwino zikomo kwambiri zaona na zikomo yewe alikoma yewe